Чарыш және жылбалы президент келде шулран жыл чары маринелар дашы, те президент ежеліне бұрнаштар майура дашы. Чары жарыш кымылаған зенке сене ул чырден керен бұшлаза, пенде ек шырденге даран пұжатма девед. Куыл сакунба келі жүлін пұлзан. Ергене бұзаған зене вара тададан умайрақ расход курма деве. Шене жыл умен сакуна бұса шүкшандалыға содырдываған земде хастарланашы. Вырманда вұртын чырыш қазаған земан бұл чырдезе, вырманшы зем шыл зерен тересілеве духашы. Сакуна бұзаған зене вара пұшран неганда шылмаз. Республика рей шүкшандалық пұрлығы экология министерсінден білдеріне тұрық, ахалишын зене чырыш қасынышын тваттыран бұшлаза пилік бен денгі даран білеттереші. Долзныш рей шын зен дендікне хері халы бен денгі даран жүйетмедейві. Организация зен сакуна бұссан вишер бен денгі даран кылар забамалла бұлайды. Кунсур бүшіне ергене бұзаған зен тіға қағыда саплаштырмалла. Содыр дуны пилік пен денгерен дейтларақ бұлзан ұғалуылы үш бұжар ашы. Күт кысларыва герзе үйге смардезен чырыша ядарлы вұрында шешілмелі. Шубашқар хулынде евіз жар аштағым вадыр бір мүші чинек туянма бұлайд. Візіне сұтма ядарлы вұрынзе мойырны. Ленин районынде вижі, Калинин районынде твады, Мускав районынде шиде вұрында чырыш базары әшлейд. Республика ғыларым Вали, Алина Сусметова.